pendiente de pago, una mía, de 1.347. Todas las tiene coins y una la tiene pago. Creo que para pago la debe. Apple. What's up, Mr. Octavio? What's up, teacher? Not much, man. How are you? Fine. Doing good? Into work. In the office? Yes. Too much work? Yes. You are usually in the office or you are on field? Uh, Or usually? in the best case, the ideal is 50-50, Ah, okay. but in this moment it's more office because I have more pendings, reports, meetings. Okay. And do you write reports in English? And in algunos casos, in this case, In some cases? is more, es más común, ¿cómo se dice? Es más común emails. Is more common? Is more common? It's more common emails. Okay. Google Está bien. Translate. Google Translate. Of course, Google Translate is an amazing tool. What's up, Vianney? How are ya? How are ya? Hi, How are you? good. A little bit tired. I can imagine. Yeah, what's up, bud? You, Albert? What's We up? need, we need to talk again. And no Sorry, man. more. No more. Octavio killed me. Octavio killed me. Really? How are He you, tried man? to, he tried to kill me. Oh, Right now How are you? is that 8 and 30 minutes, and we need to Yes. drive 2 hours to Zacatecas right now. oh my God, 2 hours? 2 hours. All days. Oh, man. Oh, no. 2 hours and then 2 hours. Yes. No. That's fucking 2 hours, bullshit. 30, the door to door. Oh, man, no. 5 hours every day? 5 hours. No, my gosh. I sleep 4 and 5 hours today. Oh, you, Octavio, it's a lot. I'm sorry, man. Y yo regañándote, no, it's okay. Continue like that. Continue like that, it's okay. Excuse. Excuses, right? All right. Mr. Leo, hello. How are you, man? Hello. How are you? Bien. Excellent. Let's see. ¿Dónde nos quedamos, señoritos? Señoritos, ¿en qué nos quedamos? Oh. Oh my God. Esta es la clase que sigue. Yes. Ay. Odio esta clase. Ah, Qué bárbaro. ya sé. Lo bueno que Dijo nos vamos a las 8:30 hoy. Dijo que iba a ser de pronunciación, que era muy importante. Que... ¿Es Sí, esta? es Ah. esta, pues, pero me canso mucho. ¿Pero por qué? Porque es mucho de pronunciation. Ah, voy por agua entonces. Yes. Voy por agua. Oh my goodness. Ujú. Oh, te encanta, niño. Ok. Vamos a hacer una introducción en español porque es de suma importancia este tema.
Y me interesa que les quede muy claro desde dónde viene, ¿ok? Para empezar, miren, vámonos a la número 3 aquí. Bueno, la número 1. Let's go with... No, number 3. Dice, imagine that you could read any word in any language. Imagínate que pudieras leer cualquier palabra en cualquier lenguaje, dice. It will be cool, right? Sería chido, ¿no? Sería padre. Well, that is possible. Eso es posible. Tú podrías leer cualquier palabra en el mundo. Dice esto, ¿no? Si nosotros aprendiéramos algo que se llama the International Phonetic Alphabet, ¿no? Esta cosa que se llama the iPad, ¿ok? Es como un cuaderno, puede ser un cuaderno, un libro, ¿no? Que contiene 107 sonidos, ¿sí? Y esos sonidos son representados por símbolos o por letras, en este caso, ¿sí? Entonces, ¿qué es lo que vamos qué es lo que vamos a agarrar de esta información de International Phonetic Alphabet? Dice que tiene 107 sonidos, 52 acentos y 4 entonaciones. ¿Ok? Eso de ahí, eso, los 107 sonidos, los 52 acentos y los 4 entonaciones, quiere decir que cualquier lenguaje del mundo, cualquier idioma del mundo, van a caer dentro de esos sonidos. ¿Vamos bien? Entonces, ¿qué pasa aquí? De los 107 sonidos que existen en el iPad, ¿sí? 44 de esos son para inglés. All right? De ahí vienen. ¿Vamos bien? Entonces, hoy vamos a estudiar esos 44 sonidos que van a, pues que van a formar el idioma inglés. ¿Ya? O más bien la pronunciación del idioma inglés. That's it. So, para entender eso, in order to understand that, let's switch to English, okay? We have the iPad. No the iPad, the iPad, right? The iPad. You're going to iPad. divide it in phoneme y grapheme. Phoneme and grapheme, right? The grapheme is the symbol. And the phoneme is the sound. Okay? For example, this symbol, the letter S, is a symbol, right, Vianney? It's a symbol. That is a grapheme or phoneme, the letter. Is the grapheme or the phoneme? Phoneme. It's the grapheme. El símbolo va a ser, la letra o el símbolo va a ser el grapheme. ¿Vamos bien, Leo? ¿Me va siguiendo? Sí. Ok. Symbol. El símbolo va a ser el grapheme y el phoneme. Miren el phoneme. Este es el grapheme. Phoneme. Y el phoneme va a ser S. Ese es el phoneme de la S. ¿Me expliqué? Entonces, cada una de las letras del inglés va a tener un phoneme. Va a tener un sonido. Esos sonidos son los que tenemos que descubrir, practicar y demás para mejorar nuestra pronunciación y nuestra fluidez, sobre todo. ¿Vale? So, in order to do that, this is what we have in the book, right? Look, the graphemes, símbolos, in this case. And this one right here is going to be the letter that we see in the word, right? Y en esta parte de acá, antes de que empecemos a hablar en inglés, esta parte de aquí, tenemos que identificar si el fonema, o sea, si el phoneme
¿vibra o no vibra? Van a agarrar su mano, por favor, así su mano, y la van a colocar aquí, como oprimiendo un poco hasta que ustedes sientan que cuando empiecen a hablar, hablen lo que sea, hablen, bla, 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 lo que sea, hablen. Hola, mi nombre es Vianey, así, hablen, hablen, hablen. Como engordé ya no siento nada. Ah. Ajá. Ahí debe de estar, mister. Ahí debe de estar. Ah. Ok. Ahora, vamos a hacer esto. Vamos a usar el sonido A, ¿ok? A. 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 Tú también, Caleb. ¿Vibra o no Ah. vibra? Hola, Caleb. Estamos en Ok. medio de la locura. En medio de la Ah. locura. Sí, vibra, Inge. ¿Vibra? Tú, teacher. ¿Vibra, viene? Tú, teacher. Ah. Vibra, ¿ok? Entonces, Ah. esto de aquí, si lo hiciste, Mr. Leo, ¿vibró o no vibró? Este de aquí, si vibra, le vamos a poner yes. Si no vibra, el sonido le vamos a poner no. Que sería voiced or no voiced. ¿Ok? ¿Me expliqué lo que vamos a hacer hoy? Yes. Sí. Teacher, Ok. Yes, sir. what page? What page is it, guys? 14. Thank you, Vianney. All right. So let's go with the first one. In this case, it says that it is voice. Yes, the sound for this grapheme is gonna be b, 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 b. Pónganse aquí. Quiero que hagan los ejercicios. ¿Vibra o no vibra? Sí. Sí. Sí vibra, sí vibra. So it's a yes, okay? Como debe. And, y en esta parte de aquí, les va a decir cómo lo van a ver en las palabras. Por ejemplo, si ustedes tienen una B o tienen dos Bs, el sonido va a ser solamente de una B. B. Por ejemplo, bug, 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 bubble, bubble. Bubble. Esta es una B. Doble B es una B. Baby, baby. Baby. Rabbit, rabbit. And boy. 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 You got it. That's number one. Number two, look at the letter. It's letter D. The sound. Listen to the sound. D. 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 Vibra. D. Vibration or no? Dad. Y es como dad. ¿Vibra o no? Yes. Yes, it's vibration. Ya lo demás también And vibra. probably. So 1D, no problem. Dad. 2Ds, no problem. Add. But ED, yes, problem. ED is only D. Right? So this ED, it's only D. What is the pronunciation of this? Love. Loved, loved. Very good. Loved. No es love it. ¿Sí? No. Es loved. Love. So Love. if you have a ED, it's going to sound like D. No, for example, here. Clean it or cleaned? Clean. Cleaned. Cleaned. No, Cleaned. clean it. Cleaned. All right? Cleaned. Or for example, not this one. I would say this one. Oh, love this in here. Sorry. What else?
Exit. Es que ahorita viene otra. A veces, de hecho, es el objetivo de la clase. Que la ED va a tener 3 opciones de pronunciación. The D, the T, and the ED. Right? So, right now, we discover only one. Cleaned. Más adelante vamos a ver la pronunciación de la T, ¿vale? Number 3. The letter is F. The sound is F. no F. F. ¿Cómo? Porque Pues, F es el nombre, pero el sonido es como por No vi- ejemplo, no sentí nada. porque On. no este no vibra. ¿Vibra o no vibra? On. No. Como si estuviera soplando. ¿No sabes soplar o qué? No sé. Vibra. No Este sé. no vibra. Entonces, miren estos. La F obviamente va a sonar como F. La doble F va a sonar como F. La PH is going to sound like an F. GH, it's F. LF is F. And FT, it's F. All those combinations are going to be F. For example, this one is very easy. What is it? Fat. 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 Ahí está. This one is easy. What is it? Cliff. Cliff. All right, Cliff. so we have F, F. And this one is easy. F. Phone. Phone. Okay. And then GH is F. What is it? Enough. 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 There you go. Enough. Y este de aquí es uno de los errores más grandes de los alumnos que dirían half. Y dice que la LF es F. What is the sound? Half. Half. Because Half. LF is F. Half an hour. No dicen half an hour. Half an hour. You got it? Half. And then, What is tell me, half? sir. Mitad, half. Ya, como 2 hombres y medio, sí, ya. 2.5. No dicen 2.5. 2.5. You know what I mean? Half. 2.5 men. And then FT, it's F. FT is F. What is the pronunciation? Often. Often. Okay. So let's go with 4. This one is the letter G, and the sound is going to be como gato. Gato. Sí. ¿Se vibra, no? What is it? Vibration or not? Vibration. Yes. Yes, very much. It's a yes. Okay. So this is the importance of pronunciation. It's dog. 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 How Duck. about this one is Duck. egg. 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 GH is easy. Ghost. Ghost. GU, guitar. Guitar. And Guitar. GUE, dialogue. Dialogue. Yeah. Dialogue. Right? Dialogue. All right. Number 5. This one
it's like a J also. For example, in this case, I would say that it's who, like in this case, hop. It's like a, look at the sound. It's like when you do this, that's the sound that you do, Hop, you know? Hop, hop, hop. Hop. Or you can say, who, you know? So, if you do that sound, vibra o no? no. No. So it's a no vibration. Okay? So, there you go. This one is easy because it's the H. And then we have the letter J. J. What is the pronunciation of this? Jam. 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 Look at the pronunciation. Jam. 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 Right? Yam. Which is this one. And then what is the pronunciation of this? If GE, it's equal G. Way. Wage. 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 Ahí está. Wage. Okay? Wage. With the G is also, how is the pronunciation of that? G. Giraffe. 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 Right? Giraffe. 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 And then D, G, E, what is it? H. D, Edge. edge, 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 Edge. edge, Edge. Edge. edge, edge, right? Miren este de aquí. So, dear, esta D va a sonar como G. What's the pronunciation? Soldier, Year. soldier, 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 no soldier, you know? Sí, así pensaba, creo. Soldier, soldier. Soldier. ¿Cómo? That Soldier. como soldier. Mm. All right, Soldier. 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 And GG, what is the pronunciation? GG, Exaggerate. exaggerate. You got it? Exaggerate. A ver, hagan el sonido. It's a yes, totally yes. Right? ¿Te vibra o no te vibra, Octavio? ¿Qué te digo? Sometimes. Right? Ah, no hay niños presentes, Octavio, cálmate. Letter K. ¿Qué te digo? Letter K. No, Caleb is not a niño, right, Caleb? You are a No, hombre, teenager. a los 15, qué bárbaro. No, a los 15 ya. Oye. All right. So, Kid. Kit. Kit. ¿vibra o no? Kid. Kid. Pues más o menos, no sé. Me Kid. confunde. Kit. Sí, vibra. Sí. Kid. A ver, hagan esta. Kick. Kick. Es el sonido final. Kick. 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 No. Sí, hasta rebota. No vibra. No. No vibra, mister, no. Kick. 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 Haz la diferencia con la R. R. ¿Sí vibra? La R sí. Sí. Sí, pero la kick. No. Kick. No, mira. Kick. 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 Bueno, me voy a checar, yo creo.
Kick. Porque It's a no, okay? It's No a le no. paso más, de una le paso más para arriba, ¿no? Para acá. sí, para la cabeza. Sí. So in this case, the 1K, no problem. Kick, kit in this case. The C is going to sound like a cat, right? CH va a sonar como K. Chris, Chris. double C suena como K. Accent, accent, Accent. accent, you see? Son dos, ok. Accent. Y esta es una de las más importantes, la L y la K. Por ejemplo, en walk, walk. Porque la L What? y la K suena como K solamente. What? Back. Walk. Fíjate, ¿Y 30 aquí? años y apenas lo descubrí. Y aquí, Tac. talk, no talk, talk. ¿Y por qué nunca nos corrigen en la vida cuando decimos talk o walking? I don't know. Pues es... Yo, por ejemplo, antes de esta clase, no te corrijo. Después de Ah, esta ok. clase, sí te corrijo. Ah, ok. So, walk, talk, okay? Walk. The Walk. QU, it's a walk, exactly. También es una, por ejemplo, aquí, bouquet, bouquet. Bucket. Bouquet. This one is easy. Queen is easy. Queen. Queen, right? Queen. And the CE también es fácil. Pero Q y U es como si fuera K. Entonces, Ajá, sí. pero Así como... estamos pronunciando la U, pues. ¿Dónde me fui? Queen. A mí, Ajá. a mí me confundió porque pues, con lo que me quieres explicar pensaría que es Ken. Bouquet. No, pero acuérdate que la doble E es I. Mm. Como en week. Week. Queen. Week. Ok, Queen. A lo mejor si no fuera la I, ¿verdad? Como por ejemplo K. Pero O sea, lo sí, que me como es la I, confunde, Queen. Lo que me confunde porque le damos sonido la U. Si Q suena como K. que sería No sé. kin. Ajá, Kin. eso es lo que me confundió. Ah, yeah. Ay, Octavio. Sí, sí, estoy bien inmenso. Yeah, you're right. The queen sería king, right? Exacto. Ah, Nadie se da cuenta más que yo. nada más que tú, ni siquiera yo me di cuenta. And look at this one. Maybe the next one is telling us something, you know, because it separated the U. Es exception. Anyways. Es una excepción. Maybe, I don't know, man. It's the first time that I discovered this, to be honest. Ok. So CK, this is very simple, only K, like rack. Rock. Rock. Okay? Rock. The most important is this one, okay? Don't forget that LK is very common. Okie dokie. All right. This one is very easy. Live. Sí, sí. Elsie, así, mira, como si fuera live, live, live. Sí, sí, vibra. Sí, vibra mucho esta. Yes, it's a yes. Sí, viene ahí. And here we have no problem because we only have the L and the double L and it's the same, live and well, no problem, right? Number 9. Number 9, M. Sí, vibra. Very much, yes. Como la cow. So M, no problem because it's an M. Double M, no problem because it's an M. MB, only M. MN, only M.
and LM only M. Example, summer, oh sorry, men, no problem. Summer, no problem. Well, MB is only M. What's the pronunciation? Come. Come. Y es Come. el peine, ¿no? Come. No dicen comb. Comb. come, Ahora, si lo conjugan así, con ING. coming, Combine or coming? Coming. Coming. Right? No combine. Coming. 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 Que Coming. suena similar to this one, right? Coming. The same Como llegando. sound. Como llegando. Ajá. Como la película del Hombre Araña, coming. Comics. ¿Qué no es ese? No, hay una película de Regresando a Casa, es. Oh, yeah, coming. Coming home. Ujú. Regresando a casa. Ok, Now, coming. Pero, M-A. y similar pronunciation, Similar pronunciation, yes. but Coming. no equal. No equal. One is arriving and the other one is coming. Arreglándote el pelo, peinándote. All right. Ok, coming. Y tenemos, we have MN sounds like M. Column. Column, y mucha gente quiere decir column. You know? Column. No, column. Column. You got it? Got it. And this one, the L and the M equals M. What is the Palm. pronunciation for palma? Palm. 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 So you say Palm. the palms at the beach, las palmas en la playa, the palms, okay? You got it? Got it, teacher. Let's go with the letter N, which is net. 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 Hi, Leo. Net. Yes or no? Net. Yes or no? Vibration. ¿Me les fui o qué? No. And Oh. What is it? Vibration or no? Net. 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 Is a yes, right? Look. Funny. Found me. This one is no problem. Double N, no problem. But look at this one. NK is only N, like in here. What is that pronunciation? No. No. I know you, right? And GN, it's only N. So you say sing, or wait a minute in this case, right? Esta sería sign, firmar, Sign. right? Firmar. Sign. Eliminando la G, right? Sign. Firmar. Okay. Sign, firmar. Y la que está aquí, sing, perdón. La que lleva G. ¿Cuál? ¿Esa es cantar o qué? ¿Cuál? La No. última. O sea, esta es firmar. La Firmar. otra es cantar así, con la NG. Firmar y cantar. A ver, ¿y podemos pronunciarlo otra vez? What is different? Sí, por ejemplo, esta sí va a ser sing. Sing. Cantar, ¿no? Sing. Ok, Y sing. esta, como la G y la N suenan como N, nada más vas a decir sign.
Sign. Sign. Sign. No, no sang. ¿Me explico? Sin la G. Sign. Muy bien, ¿Estamos ya bien? entendí. Ya entendí, sí. We're good. Gracias. Gracias. Mhm. The letter P. Check it out. Apple. Apple. Up, Apple. up, Apple. Up. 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 No vibra. Up. no vibration. Tantito. No vibra. Tengo mal aquí. Tenemos que checarte tu vibrador, man. Es la In your tiroides, ¿no? Por aquí throat. están. So here is no problem. 1P is P and 2P's is P. No problem. Pin, apple. Let's go with the letter R. R. Look at the R. sound. Run. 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 No, pues sí, tiene que vibrar. Run. Of course. Sí. And 1R, no problem. 2R's, no problems. But WR, it's only R. Like in Right. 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 Right? No. Right. No. Right. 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 No se confunde And con right. De right. como este, sí. Give me a Ajá. right. Give me a right. Yeah, similar. I Right. confused the pronunciation. Right and right. Right. Uh-huh. Right. Give me a right. Give me a right. Dame un right. Right. Yes. Yeah, give me a right. And right. Can you write your name? Is the same? Pinche inglés. Bueno, va a Oh, depender del contexto de la oración también, porque se confunde. of course, yeah. And then RH is only R. What is the pronunciation here? Rhetorical. Rhetorical, no problem in there. La más importante va a ser esta, ¿ok? La doble R, la W y la R suenan como R solamente. Es la más Right. importante de aquí. Ajá. Letter S. Sit. Sit. Ay, no vibra. No Sí. vibra, esta sí no vibra, nothing. So, look at this one. No sentí nada. 1S, no problem. 2S, no problems. The letter C sometimes is like an S. For example, Circle. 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 Circle is like an S, right? Circle que ahí. Circle K. Ahí en el ya no hay. SC is an S. Aquí, por ejemplo, muchos dirían es sin, es sin, es sin. Yo lo ¿Y diría. cómo sería? Sin. Sin, only sin. Sin. Sí, por ejemplo, cuando tenemos esta, que mucha gente pone school, school, school. Cool. ¿Y cuál sería la pronunciación? Sul. School, school, school. Ay, No, no. es school. Toda mi vida ¿Sí? fue un engaño. Toda tu vida fue un engaño. School, no. School, school. Y no lo puedo pronunciar, lo cual Alright. hace. A ver otra vez. ¿Cómo es? School, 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 School. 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 Primero saca el primer sonido. Sácalo. Cool, cool. Pero le damos sonido a la L. A la L sí, a la L sí. Ah, sí. School, School. school. Elimínale la E nada más. Es que no escucho la L. La L. School, school, al final. School. School. Pero tú le pones Ay. la E. Sería school. A ver, bien ahí hazlo. School, School. school, school. Ah, mira que saber. Le gané.
Leo, ¿cómo vas, Leo? ¿Te estás durmiendo, mister? Come on, man. No, sí, le Te estoy odio escribiendo. tanto. Sí, nosotros Ya aquí de sé. madre y el Caleb y el León. Caleb, también Caleb. La Ah, yo P y también la estoy S. olvidando. La cámara, güey. Apaga la cámara para no Te ver que estás, se te está estás riendo de Ay. durmiendo, Caleb. Y Te Leonardo, estás qué rollo. durmiendo, Caleb. está burlando de nosotros, profe. El Caleb se está burlando de nosotros. Que estamos como víboras aquí. Así. Que ya viejo, que queremos aprender inglés, pues. Es que esta clase les va a ayudar para la pronunciación. Ya sé que es muy aburrida. Yo odio esta clase en realidad. Pero, sorry. All right. La Eso que PS suena, por eso estoy como Spanglish, porque la PS suena como S. What is this? Psycho, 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 psychological. All right. psycho, Y esta es la más Psycho. importante Psycho. de esta. Esa es la más importante. Psycho. listen, La S y la T suenan como S. dicen. listen. Listen. Fíjate, eso sí le decía, Listen. sí. No listen, right? Okay. Listen, Listen to me. Listen listen. to me. Esta suena como S. La C y la E suena como S, como face. No problema. Sí. Y la E, la S y la E, course. No Course. problem, right? Course. Okay. Course, course, Las más course, importantes, la S y la T, creo yo. course. Y esta, la de school, ¿no? También es importante. School. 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 You got it. School. Number 14, it's the letter T. Okay? And the pronunciation is No, pues no vibra. no Tip. vibra, Leo. No Tip. vibra. Tip. Este sería no. Sería tip. No hay problema aquí. Es una T. Doble T no hay problema. La TH no hay problema. La volvemos T. Como en Thomas. Thomas, Y Thomas, esta es lo más importante de aquí. Ay, Que una ED va a sonar como T. Por ejemplo, no decimos work it, decimos Work. work, worked, worked, worked. ¿Ok? work, ¿y aquí hay dos T? work. Worked. Pero ¿En dónde? Aquí en matter. No. Ok, ya, Matter. ya. Dime, Leo, ¿Mandé? ¿dijiste algo, perdón? Ah, no. Estaba practicando. Oh, that's good. Worked, ¿ok? Toda esta clase es porque la próxima semana vamos a trabajar con la pronunciación ED. O sea que hemos estado trabajando con pasado hasta este momento, pero hemos trabajado solamente con was y were. La siguiente semana ya vamos a usar pasado para otros verbos, por ejemplo, work. Y aquí tenemos que conjugar con ed para ponerla en pasado, pero uno de los errores más grandes de los alumnos es la pronunciación de la ed. Y hasta este momento, ¿se acuerdan de la otra? Había otra opción aquí. Aquí está. Una va a sonar como ¿qué dijimos? Como T. Ed va a sonar como T y aquí tenemos otra ed que va a sonar como T. D. Y va a haber otra que va Qué a ser caray. la pronunciación mexicana, le digo yo, que es la ed, por ejemplo, visited, ahí sí, visited. Pero si decimos aquí, loved, esta es con D, loved. Y si decimos work, es con T. Sí. Work. Visited, loved y worked. Worked. Works. ¿Ok? Madre de Dios. Uy, Ah, no. caray. Ay, güey, mi ¿Están mente. listos? Ay, güey, mi mente.
De aquí veo un maderón que tiene el Octavio ahí sentado. Ya sé, Demon. Se ve Octavio. como nublado así. Aquí viene otro que les va a volar la cabeza. The letter V. Look. V. Vine. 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 Vibra. Yes. Pues, It's a yes. It's a yes vibration, okay? So, in this case, one V, it's a B, no problem. One F, it's a B. ay, no. Esa onda. PH is a V and VE is a V. Examples. Well, this is simple. Vine, right? Fire. Vine. Esta no va a ser of, va a ser of. Oh. Oh, De. Of. De. Por ejemplo. Oh. Adelante, ¿quién es Juan Carlos? Adelante. Sí, uno que me gusta. Oye, que se va a quedar la gente. pedazo del Octavio. Meet. Pendientes. Of Sí, meat, ahorita nos okay. vamos. Of meat. Ahí está. Or tomatoes, whatever. Or sugar, whatever, right? Give me a kilogram of meat. Of meat, not of meat. Este sí es of. Este sí es of. Double F. But only one, it's of. Up. Okay? Up. And the pH, Steven. miren, pH. Steven, no Stephen, es Esa se me- Steven. Esa se me la sabía. Steven Spielberg, right? Steven Spielberg, ajá. Y no es 5, okay? 55. It's 5. Five. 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 No. 5, Five. 55, no 55. Okay? Five. All right. 3 more and we're finished, I promise, okay? W, the letter W, W. suena como, listen, suena como una U. With. With. No es with, no es con G. No es quite, you know? No es with, es with. With. Why? Miren. Why? Or, esta sería what? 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 Why? You know? What? Pues suena como O U, no este como como- W. What? Así es, suena como uno, como W. ¿Este qué sería? When or when? When. Ya somos bilingües. Ok. Entonces aquí, pues, no hay mucho problema. W suena como U. La WH suena como U. La U suena como U, obviamente. Y algunas veces la O va a sonar como U. Por ejemplo, aquí que es choir, que sería coro de la iglesia. Choir. Choir. Wire. Oye, Wire. Choir. soy. Choir. Mi mente. No puede ser, ¿cómo dice? A ver, ¿cómo dice? Choir. ¿Cuál? Choir. Si me pone a leer, lo leo Shoy. Choir. Ajá. No puede ser. Wire. Sería choir, coro de la iglesia. Choir. Wire. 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 Vaya. A ver, no me creen, ¿verdad? De repente, Mr. Rayner. Choir. ¿Cómo se escribe? Choir. Shoir. Oh, short. Shoir. Choir. Shoir. Choir, choir, Wire. Choir. Choir. Wire. Choir.
Choir. Coro de la iglesia, ¿ok? Coro. Choir. Okay. Choir. All right. Number 17, the letter Z. And this one, of course, right? Z. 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 Vibration? Yes. Here's no problem. Z, no problem. Z. Dos S suenan como Z. Scissors. Scissors. So, Scissors. La X suena como Z. Xylophone. Xylophone. Y la xylophone. Z-E suena como Z. Como este es un... Xylophone. Es un maze. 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 Este Maze. es un... Maze. oh, shit. You know, when you have something like this and you have too many... Impossible to go out. Laberinto. Laberinto, thank you. Maze. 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 Nice. Right? Maze. All right, guys. Y vamos a empezar con símbolos ahora. Este es un símbolo, no es una letra, es un símbolo. Digamos, no existe en la letra, pero suena. ¿No Y son este tres? va a ser... No, este es el símbolo. Obviamente tenemos tres opciones, right? Siri, The te estás aprendiendo lo que pronunciation está diciendo el teacher. That's the sound. Tree. Three. Suena. Resource. Tree. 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 Uy, Tree. No, white tree, no. Es... Tree. shh. Miren aquí. ¿Cómo dirían este de aquí? Resource. Treasure. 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 Right. Treasure. Treasure. ¿Cómo dirían este de aquí? Division. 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 Suena como una SH. Division. Division. En esta suena como SH. Assure. Assure. ¿Ok? Este es un no. Casi nos tragas. Ay, Pues sí, uno que ya me trabaja. ya me cansé. Descansemos, hay que tomar agua, no sé. No, les dije, tengo una cita ahorita, tengo una reunión y tengo que salirme a las 8:30. ¿Ya les había dicho? Ah, sí, sí. Ujú. Que no lees Nos el vemos Twitter. Sí, sí, se leí. Nos vemos el lunes para continuar, ¿ok? Sorry. Vamos a llegar a la 44. My sorry. Algo en Okidoki. mi mente. Yes, Leo. Yes, yes. El Caleb nomás All se ríe right. de nosotros, profe. Hey, Caleb, le voy a poner un examen el lunes al Caleb. Eso ya no me risa, profe. ¿Eh? Es que ya se lo sabe. ¿Ya te lo sabes, Caleb? No, Mm. No, Caleb no se lo sabe. ¿O sí, Caleb? ¿Ya? no. Mm, Esto ya me lo sé. Mira, ¿ves? Ya se lo sabe. qué presumido. Por eso estaba riendo. Bueno, pues. así ya sé. Muy bien. ¿Y sabes qué es lo peor? Que esta clase la enseñé a las 4 de la tarde. O sea, la misma clase. No sé cómo, tanto que la odio y la misma clase. Me voy a cambiar Nos a vemos el las lunes. voy a cambiar a las 4 entonces. 4 p.m. Mentira, o sea. No. No. Hay No, que- es para teens. Son de 13 a 15 años nada más. No cabes ahí, viene. Claro que No, pues, sí. no, bueno, Claro pues que no. no. ¿Cómo? Claro que sí. Casa- ¿Cómo? Caleb sí podría, Caleb sí podría. ¿Cómo? Ay, güey, me Ay. gustó eso de ay, güey, mi mente. I Parece hate clase. you It's a good. forever, it's a good- Octavio. Ay, güey, mi mente. All Voy a right. cancelar- See you Monday. Bye voy a bye, guys. cancelar mi viaje Bye. a Zacatecas. ¿Cómo Bye, bye. dice? Oh. ¿Qué dijiste?
Bye bye. A ver, quédate aquí, ¿qué me dijiste? Bye. Ve, Y se salió. Que iba a cancelar su viaje a Bye, prof. Zacatecas. Lo voy a Bye, marcar. Leo. Cuídate. Bye bye.